ekiombe gĩa Kenya Girl Guide Association na kubatirana na serikali ya kaunti ya Kisii nigo babaire bakwena na maigerio anena asomwa no munyaruka ekerenge kinene na maigerio yogokinia chimbwa chingia okulinda nabo igokurwanira ribaga ria abana banyaruka bako rawa no Catherine Amanya yore homo guide commissioner horogongo rwa Nyanza no MC omuchore e kaunti ya Kisii Damaris Nyangagu nigo baboliri abaibole kulinda abana babo chinga kechi chiomo timuko olikito diboni asanya na roboti rwa Sinchira yoboikira abateneneri ba Kenya Girl Guide Association asorogongo rwa Nyanza igo batwarire amaigerio y'omwana omunyaruka kurwa se kaunti ya Kisii amone kaunti ya Nyamira egekaro kyabere asamatu kabere ime ase skuru y'oboroso ya Kisii amaleta nkoro ku Catherine Kemonto Amaya. Catherine Kemonto Amaya igonde guide commissioner in charge of Nyanza region na Kisii county. Twabwate kambiga iga ya training abaiseke baito Kenya Girl Guide ne movement yo konya abaiseke batwale chimbwa chingia njengoro ku Phyllis Nyabate sub county commissioner Kitutu Chache nje ninganchita abana abaiseke na ninganchita ko support. That is why nilijiunga na hiki kikundi kongo sabanga bali bonsi pibabwato moyo bwogwancha ba support abana abaiseke egere bakine mambi babe abarayi bamambya twabwate chiskuru ko Nyamira county na Kisii county abaiseke basomire gati yabali babeka okoboko anena sokwena na amaigirio gochia saborokiwa baiga iligukina ne chimbwa chingia homo MC omuchore bwe county ya Kisii Damaris Nyangagu nigo baigo arekana ka omurobili yoiga okoboko asateba amaigirio ye chimbwa chingia nigo agokonya oboroso bumwana munyaruka guiding negentekia asabana abaswati mona abana abanyaruka abantu bange nigo bagutiga abana abanyaruka bagenda urusana alia nari baguchikoiranira ubone ngo nari kwira ribageri asogosegeta kiro moibori umwana oya kare school umwana karo mokebu ne group yeyenke achakire kwagachu gagutwara ko bwa mono bwegerwe gento gekuru ku self respect umwana agukina gesigete ntuko kani umutobo monene umanya gocha gukumbu ogukwana ekerekyo chinga kiaborokigwa bachakire omutimuko omutambe we etamwentangani nikobona bibuli basegetirwe koene kyanga aborokiwa babo nkonyora bale amaibuli angabuna yaiga Justina Nyabate Mumanyi gucha sub county commissioner ndore no mogoko asokwegeria abana baito chinyaruka. In fact echechi komeki abana bamanyana kibakwerenda munense yeto yabere igembe togo saba abaiboli bali mutoroche moto abana chinyaruka tunyari kubayegeria buna chinga kichi chirusa igo nari gusegeta no nyendiri okunyarikana kere sub county etware guiding etware camping so that abana baito banyora morokererwa maya kiagara kurwa guiding yeye ngosegetu bare bakore umukiase class na kubwa mono nande tari umukibuka basome buya nande gento kende amasikani nande begeri kubuna bandrete gukiniwa na changes chigo happen to girls moroche mono ekyo abantu buna abasubati osebuna abana abanyaruka bakekero bagukina challenges cyabere ama tukabwango iga moroche obusari obonge nigo bokonyora abana baito anda sengenjo yogutamanya Hensemo yokorwanira ribaga ryo mwana omunyaruka nigesegetu yarurwe asabasubati kuimukirira igoro nabo igo koira egetambokero bari mutoroche mubwata abana baino nainu boigo so ekyombeke naintu buna abasubati tigatochamo erinde tosira abana aba tobe buna chisiro they have mentors in us barigerere bamanyana kikurwombo kebuno yegore the brown igaiga akina amanyana nere ngo chako baro monto omonene oborayi nigo bogo chakwa ekero mwana aromoke Kenya Girl Guide ngokonyare abana abaiseke banyale wekunga bya bakine buna abaiseke bali bengencho asenseye asengencho totati koro is leaders kurwa ase movement ya Kenya Girl Guide kurega ase kaunti ya Kisii letera na igonkoro kwa Dipon Asanya.